مساء الخير عليكم خاوتي ومرحبا بكم في الشنانة تيفي. اليوم رحنا عند واحد الانسان اللي اسمه كمال هدار، اللي créa واحد ال site اللي اسمه www.emadrasa.com. وشنو هو اي مدرسه؟ اللي يقراو في primaire ولا في ال lycée ولا في ال CEM، خلاص les cours وتحوسوا وين ديروا les études وتخلصوا بزاف دراهم، c'est bon، دوكا ولاو هادو les études هم يجوا لكم للدار وما تخلصوش بزاف. Comment؟ نشوفوا مع كمال يقول لنا كيفاش. كمال، مساء الخير. خير. C'est quoi emadrasa.com، كمال؟ Emadrasa.com, c'est un site de soutien scolaire. Vous avez tous les cours du programme national et vous avez les exercices, les quiz d'abord pour vous tester sur les connaissances du cours, les exercices pour vous entraîner et les examens corrigés pour vous évaluer, pour être préparé aux examens ou aux compositions. Ça veut dire كاين un site internet اللي l'étudiant ولا l'élève يدخل فيه ي enregistrer فيه، après عنده les cours كلش في الانترنت. Voilà, on s'inscrit gratuitement, soit avec le bouton Facebook, comme ça vous n'avez pas besoin de remplir le formulaire, ou soit vous remplissez le formulaire. Et ensuite, vous avez par niveau 3AS, 2AS, 1AS, 1AM, 2AM, 3AM, 4AM. Et là, vous pouvez aller sur le cours. Il est très clair, très synthétique. Et ensuite, aller sur les quiz. Et quand vous avez des bonnes réponses, vous avez des points. Vous pouvez vous comparer avec les autres Algériens qui sont en train de faire les quiz في هذه la matière. Donc en plus, il y aura aussi des compétitions. On va lancer des compétitions nationales, comme les Olympiades à l'époque. Et ceux qui vont avoir le maximum de points, donc les premiers, eux, ils auront des cadeaux. Donc on va lancer des compétitions comme ça, زعما, pour motiver les étudiants, les élèves à travailler et à améliorer leur score. OK كمال، mais شكون اللي دار هادو les examens ولا هادو الدروس؟ شكون اللي دارهم؟ شكون هو اللي Alors on a travaillé avec près de 100 professeurs de l'éducation nationale algérienne. La moitié, ce sont des professeurs, l'autre moitié, ce sont des inspecteurs de l'éducation nationale. Les professeurs, ils ont produit, les inspecteurs, ils ont encadré et ils ont validé. Ils ont corrigé, bien sûr. OK، و la façon اللي يقراو بها، est-ce que كاين texte يقراوه برك ولا كاين des vidéos ولا un truc comme Alors, il y ça? A deux choses qui sont très intéressantes et assez innovantes pour l'Algérie, et même d'ailleurs dans le monde arabe, on a regardé et ça n'existe pas. Vous avez, donc en arabe, programme national, des exercices à trous, où vous saisissez, par exemple un exercice, il y a un trou, vous mettez le mot. Vous avez aussi des exercices à association, vous mettez les flèches. Vous avez des exercices où vous avez plusieurs solutions, vous choisissez la bonne solution. Donc ça, c'est des exercices interactifs. Mais aussi, vous avez des vidéos, notamment en anglais. On a des vidéos qui sont vraiment puissantes. Pourquoi? Parce que c'est la première fois où on veut apprendre l'anglais avec l'algérien. Donc, il y a de la دارجة pour expliquer un mot, un concept, une règle de grammaire en anglais. Et donc ça, on peut peut-être voir dans notre émission à quoi ça ressemble. Mais ça a été très, très, très apprécié. Et on demande de plus en plus de vidéos dans tous les niveaux. OK، شوفوا الفيديو تاع emadrasa.com en anglais ونعاود نوليو. Welcome to English Lesson 6: Comparatives and Superlatives of Inferiority. Less expensive than, the least busy. China has a population of 1,357 million. Japan has a population of 127 million. And Algeria has a population of 40 million. China is more populated than Japan. More populated than معناها أكثر سكانا من. Japan is less populated than China. Less than معناها أقل سكانا من. كي يكون عندنا مقارنة بين ثلاثة نقولوا Algeria is the least populated. The least معناها الأقل سكانا. Complete the exercises down below and good luck. شباب الفيديو، surtout l'accent تاعو عجبتني. كمال، question واحده اخرى حبيت نسقسيها لك. Les parents كيفاش يعرفوا بلي ولادهم par exemple راهم صح في اي مدرسه، راهم يقراو ولا راهم الاخر ما راهمش sur فيسبوك ولا ما راهمش يديروا كش عفسه اخرى؟ En fait, on a pensé à ça pour l'élève et pour le parent. Pour l'élève, lui, il a envie de savoir est-ce qu'il est en retard par rapport au programme ولا لا. Donc, il a un tableau de bord qui a l'avancement. Est-ce qu'il a lu le cours? Par exemple, j'ai lu 5 cours sur 10. Est-ce que j'ai fait les exercices? J'ai fait 20 exercices sur 30. Donc, il lui donne un pourcentage d'avancement. Et aussi, il a les points. À chaque fois qu'il fait des exercices ou des quiz, il a des points. Et ça lui permet de savoir aux parents, est-ce que vraiment l'enfant, l'élève, il va sur le site, il est en train de progresser dans les notes, la variation, est-ce qu'il a plus 5%, plus ou moins 5%, etc. Et aussi, est-ce qu'il a lu les cours, est-ce qu'il a fait des exercices. Donc l'élève, c'est bien pour lui, les parents, ça permet de voir, même à distance au travail, de voir est-ce que son enfant il est en train de faire les exercices, lire les cours ou pas. وكمال ال côté تاع تسمى الدراهم, est-ce que c'est cher? Combien ça coûte à peu près, ça tourne? Alors, bon, déjà, il faut savoir que c'est beaucoup, beaucoup d'investissement de notre part. Nous, on est une petite start-up, on commence, on n'a pas beaucoup de moyens, on a déjà investi beaucoup, beaucoup d'argent. Donc, le contenu, ça coûte cher. Et aujourd'hui, dans le monde arabe, on est les seuls à avoir digitalisé le programme national. Les seuls. On a regardé, on a fait des benchmarks. Et donc, ça veut dire qu'à un moment donné, il faut faire payer les gens. Donc, on s'est dit, bon, les cours, on va les donner gratuits. Parce qu'on n'est pas en train de vendre زعما n'importe quoi, des patates ou des bananes. C'est l'éducation, c'est quelque chose de très important. Et donc, les exercices et les quiz, c'est payant. Par exemple, ça commence à partir de 1300 dinars. Une matière, pendant un mois, vous pouvez y aller comme vous voulez, illimité, 1300 dinars. Trois matières, par exemple, pendant un mois, c'est 1800 dinars. Et si vous prenez 3 mois, on fait 10% de réduction. Si vous prenez 6 mois, on fait moins 50% de réduction. Donc c'est un site quand même. Bon, انا على حسب les prix باش نعرفهم برا, les prix تاعك بزاف خير من اللي يقراو برا في كراج كاين غاشي بحال 20 واحد في كراج وما تفهمش ولا. آه كمال حضار, merci beaucoup. تقدر تزيد لنا mot? Oui, bien sûr, تفضل. Très important, notamment, vous avez dit le prix, etc. Nous, on a pensé à deux choses. On est aussi une entreprise sociale dans le sens où on sait qu'il y a des enfants qui n'ont pas les moyens justement d'acheter e-madrasa 1300 dinars, 1800 dinars, notamment dans le sud, où on n'a pas toujours les profs d'anglais, français ou quoi. Donc on a lancé e-madrasa Foundation. E-madrasa Foundation, c'est quoi? C'est les entreprises peuvent sponsoriser les élèves pour leur donner des accès e-madrasa gratuits. Nous, on retire 50% du prix, mais pour nous, et l'entreprise a payé 50%, et ensuite on va donner ça à des enfants qui n'ont pas d'argent, démunis, ou aux enfants, par exemple des enfants qui sont hospitalisés. Là, on va faire une opération à Alger, des enfants cancéreux. Pourquoi? Quand vous êtes à l'hôpital, vous êtes déscolarisé, vous arrêtez de suivre les cours. Et bien là, avec une tablette, vous êtes sur une madrasa, même dans votre lit, vous êtes malade, vous pouvez continuer à lire les cours, faire les exercices. Donc ça, c'est très très important. OK, merci beaucoup كمال. انا عجبني برك واش مكتوب هنا تبع e-madrasa تربح في الكلاسه. Voilà, كان معنا كمال حضار اللي créa le site imadrasa.com. يعطيكم الصحه ونتلاقاو في فرصه اخرى في شنانا TV. Merci كمال. صحة.